świecie, ty królowo jesteś piękna, jak gwiazdy na niebie. Nikt, ale to nikt nie jest piękniejszy od ciebie. Ach, jaka jestem szczęśliwa, nic mej urodzie nie ubywa. O urodę swoją dbam i najnowszego kremu co rano używam. Tymczasem śnieżka rosła i piękniała z każdym dniem. Pewnego dnia królowa znowu zachwycała się zwierciadełka. Zwierciadełko, zwierciadełko, powiedz przecie, któż jest najpiękniejszy na świecie? Ty, królowa, jesteś piękna jak gwiazdy na niebie, lecz twa pasierbica piękniejsza od ciebie. Co ty pleciesz, moja pasierbica? Ta smarkula? Przecież ona jeszcze do poduszeczki się przytula. Nie, to nie może być prawda. Nie ma osoby piękniejszej ode mnie na całym świecie. Chyba że mnie oszukano i przeterminowany krem mi sprzedano. Nie wiem pani tego dokładnie, ale słyszałam, że już tak postępowano. I wielu klientów w ten sposób oszukano. Niech no ja dorwę tego kupca. Najpierw roześlę za nim list kończy, a potem niech kat go wykończy. Lecz teraz mam inne zmartwienie. Nie dopuszczę przecież do tego, by Śnieżka była piękniejsza ode mnie. Muszę zgładzić tę dziecinę, choć tak niewinną maminę. Hej, strzeże! Jestem pani na te rozkazy. Cóżeś taki przestraszony? Nie bój się, nie każę ci ściąć głowy. Musisz wypełniać tylko moje rozkazy. Zaprowadzisz Śnieżkę do lasu i tam ją zabijesz. A na dowód tego przyniesiesz mi jej serce. Czy wszystko w porządku? Tak. Co za straszny rozkaz mam wykonać. Okrutnej woli królowej podołać. Nie, nie, nie zrobię tego. Śnieżka nie zasługuje na coś tak okrutnego. Kochany myśliwcze, dlaczego jesteś taki smutny? Dlaczego widzę łzy w twych oczach? Ach, Śnieżko, królowa wczoraj rozkaz straszny mi dała. Ciebie Śnieżynko zgładzić kazała. Ach, to straszne, ale nie martw się. Nie musisz mnie zabijać. W lecie się ukryję i do zamku już nigdy więcej nie wrócę. Tak, to jest dobre rozwiązanie. Ale uważaj, króla, na siebie i wybacz mi, że nie mogę ci pomóc. Nie martw się o mnie, wróć na zamek i opiekuj się mym ojcem, bo to on będzie cierpiał ogromnie. Żegnaj, Śnieżko. Czy słońce na niebie, czy burza ulega? Biegnę przez czas. Thank you.
macochą. Kazała mnie zabić. Odkąd zmarła moja mama, jestem taka nieszczęśliwa. No co ty nie powiesz? Ach, to przykre. U nas nie znajdziesz schronienia. Zobacz, jak tu ciasno. A jak duszno. Odejdź skąd, wracaj skąd przyszłaś. Proszę was, pomóżcie. Nie mam dokąd iść. Czy mogę tu zostać? Oczywiście, że możemy zostać. Chodź do mnie, dziecko. One ci nie pomogą. Jesteś dla nich zagrożeniem. Ja? Zagrożeniem? Przecież ja im nic nie zrobię. Boją się twojej urody, tak jak macocha. Zrobią wszystko, aby przypodobać się motylom. Ich całe życie to ciągłe przypodobywanie się innym. Nie ma miejsca na uczucia. Są strasznymi egoistkami. Ja się nią zaopiekuję. Nieście jej tylko coś do picia. Jestem taka samotna. Dziękuję ci, Biała Różo, za pomoc. Jest, łaskawa jest, miłość nie zazdrości,
szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współczuje.